Мә оқушылар һаумыһығыҙ? Шулай итеп, біз бүгін башқұрт тілінен диктантыбызды башлап китәбез. Барығыға зур рахмәт, әзме күп мөһәл ашатып йыйылғанығыҙ өсөн. Диктант барышында кемдер өлгөрмәй китһә, мин өлгөрмәйем дип әйтерһегеҙ, біз һеҙҙе көтмәйбеҙ. Матур. Ҡара дуҫтар, мына татар ҡыҙҙары башҡортса диктант ойоштороп ята. Ни өсөн һеҙ башлай башҡортса диктант ойошторорға булдығыҙ Лос-Анджелеста, Америкала? Сөнки башҡорт теле ул минең йөрәгемдә айырым бер урын ала. Башҡорт телен Башҡортостанда үҫеп өйрәндем һәм башҡорт телен кескенәдән яратам. Башҡорт телендә минең бик яҡшы ғына уҡытыусылар булған иде һәм алар миңа башҡорт теленә мөхәббәт бирәләр. Һәм мин үҙем Башҡортостаннан булғас, беҙҙең борон-бороннан ырыуларыбыҙ башҡорт. Шуға беҙ башҡорт телен өйрәнәбеҙ, башҡорт мәҙәниәтен, йолаларын саҡларға тырышабыҙ, һаҡларға тырышабыҙ. Бына шул хәтте молодец Гөлназ тырышып башҡортса һөйләргә тырыша. Ә хәҙер үҙеңсә һөйләп ебәр әле тагын бер татар телендә, чтоб теге может кешеләр ышанмаҫ, ысын мәғәнәһендә татар ҡыҙы башҡорт телендә диктанттар ойоштора тигәненә. Шуға күрә вот мына мин үҙем Америкаға мына 2 йыллыҡ кенә килдем бит инде. Үҙем Өфөлә күп йылдар йәшәнем. Бөтөн башҡорттар, татарҙар да урыҫлашып бөтөп баралар. Шуға мына күңел ныҡ борсой. Һинең нисек быға ҡараш? Беҙ хәҙер ошондай эпохала йәшәйбеҙ. Үҙебеҙ белмәйбеҙ ниндәй киләсәге буласаҡ. Яһалма интеллект белән дә татарша башҡортса сөйләйме? Татарша сөйләйм. Окей, ясалма интеллект белән дә без белмәйбез ничек буласаҡ. Чөнки ясалма интеллект безгә үзе ишекләр дә ача. Әйме, без төрле телләрдә сөйләшеп, аралашып калган кешеләр белән аралаша алабыз. Ләкин ул үзебездән тора, identity-дан тора. Мин ул турыда бик күп уйлыйм Америкага килгәч, чөнки Америкада бик күп йыллар яшәсәм дә, минем ишемдә identity бар. Идентичность бар һәм мин үзем сайлыйм нинди контент миңа үземә алырга башыма. Америкада яшәгәч инглиз телендә тырышам контент күбрәк, чөнки монда яшәргә дә, эшләргә дә кирәк. Үземнең якын идентичность буенча миңа татар башкорт теле якын, шуңа вакытым булганда татар башкорт телендә контентны карыйм. Һәм ул миңа бирә җылылык, үземә бәйге, туган җирләрем, туган телем, туганнарым белән менә шушыны кешеләр аңласалар, үзенең эчендә, йөрәктә, әйме, кайда аларга бәйге куярга теләкләре бар, алар үзләре сайлап алалар. Нинди телдә уйларга, нинди телдә контент ясарга һәм алырга. Әйдә беҙҙең подписчиктарына һеҙҙе таныштырып үтәйек. Мына ул беҙҙең ысынбарлыҡта башҡорт американ әсәйләре, күп балалы әсәйләр. Айсилә, Юлия, сит ерҙә, сит илдә һеҙҙең барығыҙҙың да балаларығыҙ башҡортса һөйләшә. Бына сит илдә ғөмүмән балаларға үҙ телеңдә тәрбиә биреүе нисек? Ниндәй ауырлыҡтары бар? Әйҙәгеҙ шуны турала һөйләп үтегеҙ. Минең 3 балам бар. Башҡорт телен һаҡлап ҡалғыһы килә. Шуға мына урамға сыҡҡан ваҡытта улар инглиз теле, ҡайһы бер саҡта урыҫ теле менән һөйләшәләр. Шуға күрә өйгә ҡайтһалар, тик башҡортса һөйләшергә тырышам. Башҡорт телендә хәҙер һәйбәт йәнһүрәттәр дә күрәтәләр. Барыбер улар бит интернетнан бәйле балалар. Шуға әҙерәк һәйбәт контент булһын дип башҡортса йырҙар ҡуям һәм дә йәнһүрәттәр күрәтәм. Әйткем килә, әсәй атайыма бик ҙур рәхмәтлемен. Мин Өфө ҡалаһына уҡырға ингәс тә, Өфөлә бит урыҫ теле, шунда урыҫ теленә әйләнә башлайым дип әйтәйем икән. Шул ваҡытта мине әсәйем гел телефондан шылтыратҡанда миңә әйтә тора ине: һөйләш ҡыҙым башҡортса, һин башҡорт ҡыҙы дип. Минем 2 малайым бар. Башҡорт теленә өйрәтеү бик ауыр да түгел, сөнки мин үҙем бәлки саҡтан башҡортса һөйләшәм. Ысынлапта Уфала, Башҡортостанда дигәндә инде мәктәп урыҫ булды бит инде, артабан техникумда ла һәр ваҡыт урыҫа булғас, өйгә ҡайтҡанда һәр ваҡыт беҙ башҡортса һөйләшә торғайны. Шуның өсөн мин үҙемнең балаларымды һәр ваҡыт тырышам башҡортса һөйләшергә инде. Икеһе лә беләләр башҡортса. Оло малайым монда Америкала һабантуйҙа ҡатнашҡас, башҡортса йырлар. Бәлки малайым әле вис башҡортса белә, урыҫ телендә уже белә башланы, хәтта инглиз телендә ҡыҫтыра. 2 йәштә 8 ай булһа ла өс телдә маташа һөйләшергә инде. Ғөмүмән теге башҡорт телен, үҙ телеңдә белеү бер бит инде. Икенсе ул үҙ телеңдә һөйләшеү. Мына беҙҙең балалар был мөхиттә үҫкәс, Америка мөхитендә, инглиз теле мөхитендә, алар үҫә башлағас, үҙ телебеҙҙә һөйләшер микән? Или шул уҡ беҙҙең Өфөлә, мәҫәлән, беҙҙең Рәсәйҙә урыҫлашҡан кеүек бында американлашып инглиз телендә һөйләшә башлар микән? Бына ғөмүмән шулай булмаһын өсөн нимә эшләргә кәрәк? Мына үҙең әйтеп үттең бит инде. Бәләкәй малай уже инглизсә лә һөйләй, урыҫса ла ҡушып һөйләй бит. Нисек именно үҙ телеңдә һөйләшеү өсөн нисек шуны алып ҡарарға һуң? Ул бит беҙҙән эш тора. Беҙҙә бит менә Рәсәйҙә өйҙә башҡортса һөйләшәк тә урыҫ телендә уҡыйбыҙ бит. Өйгә ҡайтһаҡ та башҡортса һөйләшәбеҙ. Шулай уҡ бында да шулай инде, мин түгеләйем. Өйҙә һәр ваҡыт башҡортса һөйләшәһен. Мин әлбиттә аҙнаһына 1-2 аҙнаға 1 мәртәбә башҡортса балалар менән бер инде һөйләмләрҙер, ниләрҙер шулай итеп тәржемә биреп бер-беребеҙгә уҡып алабыҙ бит инде. Шуның өсөн мин уйлайым, беҙ аларҙы өйрәтһәк, алар һөйләшәсәкләр. Бына бит Башҡортостанда ла ғаиләләр күп кемдә балалар шул өйҙә әсәләре башҡортса һөйләшеп, башҡорт телен аңлап үҫкәндәр. Ләкин әсәләр башҡортса аңлайҙар, ләкин урыҫса һөйләшәләр. Өйҙә тик башҡорт теле булһа ла. Нимәгә бына әйтәм, теге беҙҙең хатта ауылдарҙа ла балалар әсәләре башҡорт, өйҙә башҡортса һөйләшәләр, ләкин балалар үҙҙәре урыҫса һөйләшә. Аңлайҙар, урыҫса һөйләшә. Ну аны бит менә һин, мин уйлайым, тыйырға барыбер кәрәк.
Ата-әсә һәр вакыт миңа тыя торган. Мин менә техникумда көне-төне урыс кешеләренә аралашкас, урыста укыйбыз бит инде. Исынап та 3 ел үткәс, әсәм әйтә, кызым шәп мин башкортча һөйләшмәйм. Авыдымда утырам бит, ничек мин башкортча һөйләшмәйм икән бит инде. Азак мин өйдә башкортча һөйләшә башладым бит инде. И баш, и тел әйләнмәй. Дөресен әйткәндә өйрәнә нык. Ата-әсә шул вакытта тыйып калырга тиеш дип уйлыйм. Мин шулай дип уйлыйм инде. Тыймаһаң, әлбәттә урыс ягына шулай дип әйтәһең инде. Һөйләшә. Димәк, бу яктан әдрәк катырак та булыр кирәк. Катырак булырга кирәк. Бұл диктант яһалма интеллект ярдәмендә төзелгән диктант туганлык тураһында. Шулай итеп, башкорт теленнән халыкара диктант 2026 ел Лос-Анджелес туганлык. Туганлык. Бұл һүз безнең өчен ябай гына исем түгел. Достар, менә барыгыз да миндә күргәнегез бар Инстаграмда Андрей, ул Украинада туган, Россиядә үскән, атаһы, әсәһе рус телендә һөйләшкән, әмма ләкин Америкага килеп башкорт телен өйрәнеп, үзе башкортча, татарча хәтта бик яхшы белә. Бүген менә бер тапкыр диктант хәтта язып карарга булды. Андрейның әйтә һүзләре бар иде, Андрей ибәр дибез башкортта. Амахагыз, ая мен алтын ай әйткәндә мин Украинада туып үттем. 9 яшьтә мин Америкага күчендем һәм яшәнем. Бала сакта мин яй һайын әсәем менән Өфөгә бардым, чөнки анда яшәгән тугандарым бар иде. Әмма әсәемнең гаиләһе барысы урыслар һәм шуңа күрә мин тик урыс телендә аралаштым һәм гаиләләр Америкала яшәгәндә мин тик урыс телен кулланайным. Урамга чыккач инглиз телен кулланайным. Шуңа күрә мин 17 яшькә тиклем башкорт телен белмәдем, әмма бугынан мин өйрәнә башладым, чөнки бала сакта яй һайын Өфөгә барганда анда башкорт теле менән, татар теле менән кызыксына башладым, чөнки мин унда ишеттем, урамда кайһы бер кешеләр башка бер телдә һөйләшә һәм телевидениелар күп программаларда күрдем, һәм шулай башкорт һәм татар музыкаһы бик охшаны, һәм шуңа күрә мин башкорт телен өйрәнә башладым. Менә Андрей Өфөгә килеп торган икән бит инде. Өфөлә урамда башкорт татар телен ишетә торган идем, димәк. Бераз ишеттем, әмма дөресен әйткәндә унда 100-дән бәлки 91% урыс телен ишеттем. Кайһы бер сакта гына мин татар һәм башкорт телен ишеттем. Менә безнең башкорт татар арасында ла, калага китәләр, үзләренең телендә һөйләшергә уяла торганнар. Элек шулай торган, хәзер менә тенденция үзгәреп бара. Аллага шөкер, башкорт татар үз телендә һөйләшергә тырышалар. Әмма ләкин элек килә торган иде бит инде. Элек менә шундай күренешкә дусар булганыгыз юкмы? Башкортлар үзләренең ничек башкортлыгын яшәлеп, урысча һөйләшеп йөргәннәрен, үзегез басакта Өфөгә килгәндә игътибар иткәнегез юкмы? Мин шул проблема менән таныш һәм Өфөлә кайһы бер татар телен белмәгән татарлар менән, башкорт телен белмәгән башкортлар менән һөйләштем. Кайһы бер тапкыр Америкала татар яки башкорт кешеләре телен белмәйләр. Кайһы бер кешеләр һөйләшергә уялалар. Бундай күренеш бик насар, чөнки һәр тел ул хазина. Миңа башкорт теле, татар теле буенча практика җитмәй, чөнки мин уларны өйрәндем, әмма ул минең туган тел түгел. Мин кайһы бер сакта гына хәзер кебек башкорт телендә һөйләшә алам. Әмма һөйләшүдә кайһы бер авырлык булса ла, практика итәргә мөһим, һөйләшергә мөмкинлек булса, һәр вакыт һөйләшергә һәм шул телдәрдә ешрак уланһаң, уларда яхшырак белерһең. Андрей, атаһы украин, әсәһе урыс, әмма үз теләге менән башкортча өйрәнгән, татарча өйрәнгән. Оялып кына әйткән була, яхшылап һөйләшмәйм дип. Безнең Башкортстандагы башкорт татарлардан күпкә һәйбәтрәк һөйләшә күпләрегездән. Андрей, рәхмәт. Меңләгән башкорттар. Меңләгән башкорттар. Мәктәп киткем килә. Ошо Америкага килгәс тә ошондай кешеләр менән танышуым, Андрей һәмак. Менә без яшәнек Башкортстанда, үзебезнең ерлебездә, шуннан үзебезнең телдән уялып яшәй инек. Мин ул вакытта булды, миңа тоже теге авылдан калага килгәс, берничек уят булды микән. Шуннан мин сителгә сыгып монда гаиләм белән килдек бит инде. Шуннан Андрей һәмак таныштык. Шуннан еще бер кешеләрне беләм, улар башкорт телен өйрәнәләр. Башкорт сителдә башкорт телен өйрәнәләр. Шуга мин хайран калдым. Без бит Башкортстанда яшәнек, без беләбез урыс телен, шуннан инглиз телен өйрәнә башланак. Теге мәктәп елларында дәрәк өйрәндек, но ул вакытта без унда һөйләшмәй идек. Инглиз телен өйрәнһәк тә һөйләм төзеп һөйләшә алмай идек. Монда килгәс, чит ил кешеләре башкорт телен өйрәнеп, шундай тада итеп һөйләшүләренә мин нык хайран калдым инде. Шуннан мин тагын да беләм, бу Америкала бар факультет, чит ил телләрен өйрәнәләр. Шул факультеттарда студентлар башкорт телен өйрәнәләр. Һөйләмнәр ничек төзелешен өйрәнәләр. Мин ул студентлар менән лично күрештем. Әзрәк үземнең теге диалектымды мин ничек һөйләшәм икәнен шуны күрәттем. Безнең бит районнарда бүленәләр, һәр бер районның үзенең диалекты бар. Улар шул теге практикала тыңлагылары килә иде. Шуга мин улардан осраштым һәм дә үземнең ни беләм, шуны менән бүлештем инде. Ул студентлар үзләре Башкортстандан башкорттармы? Як. Американдар башкорт телен өйрәнәләр. Мин американдар гына дип әйтә алмыйм. Монда бар әрмәннәр, монда бар Төркиянән студентлар, монда бар американдар тоже бар. Мин шуңа бик хайран калдым. Ысынлап та караган. Мин белмәй идем улай бында факультет бар. Америкала чит телләрдә өйрәнү факультеты бар. Шунда башкорт төркеме бар. Безгә барып кайтыр кирәк, алар белән күрешеп. Беләм әле сиркәүләрдә, хәтта олын көйләрдә. Нью-Йоркта элекке йырларды, халык йырлары, башкорт татар башкорт йырларын Америка кешеләре менән бергә сиркәүдә йырлайлар. Мин шунда вообще шок булды. Ярар, һез миңа ату күргәнегездә кайда кемдер әдрәк не бирәһегез?
контакттарымны нүктелерин түртүп күрәтергә барып арман танышып кайтыр бик кызык. Мына американдар дип әйтәйек, американдар инде шул төрле илләрдән йыелган халык бит инде. И американдар моша итеп сиркәүләрдә, университетларда башка тел өйрәнүе, бездекеләр үзе ятып өйрәнмәүе. Ысынлап та искиткеч. Был безнең бердәмлек билдәһе. Мана һәр бер кызык сорау. Кем ул зинһар? Мына бит әйтә зинһар өчен дип. Ул бит инде кемдер булган, кемдерме или ниндәйдер башкортлар, татарларда электән булган тәңрелек бит инде. Тенгриянство, мына ислам дине килгәнгә тиклем тенгриянство. Бәлки шуннан килгән берәй нәмәләр теге. Без шуга карата дип әйтәбез, зинһар өчен. Кем ул зинһар? Кемдә белмәй кем ул зинһар? Мына инде без әйтеп диктант яздык та, хәзер менә сәйсәбе кызлар монда ашарга бешергән, без егетләр Андрей менән генә икебез. Кәләшләрдә калдырып киттек та менә. Калдырма, сәйсәп утырабыз. Әйеме? Диктант менән бик шат. Хәзер яхшы оценка көтәм. Менә бу Андрейдин язуы, карагыз, Андрей башкорт телендә диктант язды. Сәлам Гөлназ. Мен баш буталды үзе. Бүгенге башкорт диктанты үтте һәйбәт кенә. Хагындырган мәктәп сакларын. Минем кәефләр гел яхшы шул башкорт кешеләр менән монда Америкала күрешкәс, тем более кәефләр китә күтәренеп. Ярам, бака. Эй!